Hallo, Eisen. Wo is denn des do? Eine Koralle do unten. Oh, schau, des is Mold. Noch un nöcher. Also, is der geizig, ha? Ah, do is. Was hammer do? Teer. Oh. Wenn ich mich recht erinner, dann brennt Teer, oder? Kann des sei? Bei Fackel net. Ich weiß gar net, wo ma mit dem Teer anstellen kann. Wer? Oh, oh. Ich hör einen. Wo is er? Ach, do oben. Pass auf, Eisen. So, mit Teer kann ich des mitnemme. Geh weg do, mein Eisen. Um des kämpf ich. Ich wollt mich blenden, die Sau. Oh, die hat einen Bruder. Schlag ei, solang er betäubt is. Pass auf, Eisen. Wo is noch mehr? Schaut denn drunter aus? Nix. Oh gut. Ich weiß ja net, hammer schon mal Teer mitgenommen, ha? Teer. Was mich wieder weckert. Die Steine, ha? Nemm ma e bissel Teer mit. Vielleicht brauch ich ihn irgendwann. Kann des sei? Dann nemm ma einfach mal 20 Stück mit. Des langt schon mal. Mit dem Zeug muss ich noch e bissel rumexperimentieren. Ich denk, des langt schon. Ja, so mit der Hund do. Schleich dich bloß, gell? Ah, do schau her, Mineralwasser. Sehr gut. Ja, aber Eisen is immer noch zu wenig, gell? Kann ruhig e bissel öfter vorkommen. Do schau her, Mold. Bissel zubauen, gell? Net, dass überall die Löcher sind. Ja, pass auf, von oben bin ich gekommen. Wart einmal, schnell uff. Net, dass ich des Eisen vergiss. Dann kann ich mich zumindest unten austoben. Ja, sag mal, Schweindel, was tust denn du da? Was is des? Und dann brauch ich noch e paar Fackeln. So, komm schon. 80. Okay, Ladies. Jetzt hab ich da hinten noch irgendwo Eisen gehabt. Da is er wieder, der Bandwurm. Aufpassen, gell? Ja, was, Bruder? Salz. Was tu ich eigentlich mit dem Salz, hä? Ich glaab, daraus kann ich irgendwelche Salzblöcke bauen. Wieder Salz. Korallen. Oh. Laserwurm. Bist du tot? Noch nicht. Jetzt aber. Oh. Scheiße, daneben geschossen. Ja, jetzt bin ich blöd, ha? Das geschissene Eisen. Das is so selten da unten. Oh, da hängt die so was, ha? An der Decken. Ja, passen. Ich mein, die Höhl is groß, gell, und verzweigt, aber es hat nicht besonders viele Rohstoffe. Da is was. Ja, da is ja was. Jetzt haben wir halt ein Problem, oder was? Haben wir gleich. Wird das? Bombe in die Schnauze geschossen, schon is er Ruhe. Ja, und jeder. Oh Gott! Mann, bin ich gleich tot. Eine Invasion, Joey. Feuer frei. Der schluckt's. Scheiße, ich hab kein Schwert mehr. Oida. Warte mal, mein Schwert. Nicht das. Nein! Die Bombe verschwindet. Pass auf, Eisen. Nicht das. Seid ihr fast brenzlig geworden, ha? Einen ganzen Meter umgebracht. Pass auf, wo war das Eisen? Da was. Weil wir ausleuchten. Sonst hab ich den Schlamassel gleich wieder. Also, bist du lästig, ha? Ja, pass auf, da vorne haben wir Eisen. Ich mein, zwar nicht viel, aber immerhin. Ja gut, drunter is nix mehr. Also, jetzt gehn mer mal in die Richtung, ha? Sag ich mal. Da schau, do hammer's. Ja, da hammer's doch. Wie schaut's dahinter aus? Nix, oder? Ja, gut. Ja, da is nix. Was hammer da? Lehm. Ah, da laaf ich langsamer schun auf Lehm. Das is e Kisten. Kistel, ich komme. Jawohl. Nein. Ja, wer is das da? Besucher. Wenn der kommt, dann schleich ich mich. Fiese Sau, bitte du, ey. Eine Blendbombe, die kann er behalten. Nützt nix. Weg das. Das Gesindel da unten. Ja, da geht er noch weiter, schau mal die Höhle an. Um Gottes Willen. Da war die Kisten. Aha, da drüben is hell. War ich da schon, oder wie? Oh, sauf ich ab. So, was sagt dann da? Eisen? Nein. Eisen, ja. Da is er ja. Ja, mir sagen, drei Stück auf en Haufen is schon Luxus. Schon, gell? Jawohl. Muss ich allerdings grad einmal die anderen holen. War nur so finster. Ja, so mit dem Soundtrack, ha? Der übertreibt's ja. So schlimm is doch gar nix. Vorsicht, da kommt er wieder. So, wie schaut aus? Fertig. Was sagt er? Ich hab kein Platz mehr. 99 Eisen, Respekt. Was will wieder weg? En Salot, weg damit. En Salot hammer doch eh abbaut, oder? Die tut uns net weh. Ja, pass auf, aus der Höhle geh ich erscht aus, wenn ich meine Extraktoren aufbraucht hab. Das heißt, viere hab ich noch. Von die guten. Net von die schlechten. Pass auf, ich bau mich mal da um. Oh. Das Gute is, im Mineralwasser kann ich net absaufen. Hammer da was? Net, oder? Nein, wieder so nass. Hammer grad unnötig en Schnupfen. Oder hier wieder, der Bandwurm. Herr Bandwurm, wie schaut denn aus? Au. Oh, was sagt denn? Kein Eisen? Wird mehr auf der Seiten schauen, gell? Da hab ich meistens mehr Glück. Mold. Das sind Fleißige. Da hammer wieder Korallen. Und da war ich schon mal, ha? Schaut das aus. Ich glaub, da bin ich im Kreis gerennt. Eisen. Aber erstmal muss ich ihn weghauen. Blöde Sau. Scheiße, er steht im Wasser. Er heilt sich selber. Okay, fix. Die sind aber lästig, die Kundschaft. Pass auf, jetzt hammer da Eisen. Drei, jawohl. Wer sagt denn? Dreimal Eisen. Ich sag mal, vier Eisen gibt's net, oder? Auf einem Haufen. Drei is schon der Höchststand. Der läuft dort drüben und da herum. Das kann man allerdings leicht übersehen. Wow, schön, da geht noch weiter. Bin so blöd, ha? Nein, du reißt zusammen. Tut doch nix. Ich bring die grad ein bisschen um. Aber grad ein bisschen, gell? Jetzt hab ich noch einen Advanced Extractor. Wenn ich den noch verbrauchen kann, kann ich abhauen.